Di na nakaabot pang buhay sa ospital ang driver asinduang pahinante kan delivery truck na naaksidente sa tinampong sahop kang barangay San Jose, Goa, Camarines Sur, alas 10:30 kasubanggi. Sigun sa BFP Goa, nainot na kapag taong akudir, pasiring ko ta ang truck sa direksyon kang syudad ning Naga para mag-deliver kang pangargang buhay na manok. Alagad nawaran subot inining kontrol, rason para magduro diretso asin makabangga sa sarong-harong sa lugar. Yung mga poste niya is nakadagan pa, sir, duman sa truck. So, konting galaw lang, sir, sa mga gamit na nakaibabaw doon and konting galaw ng mga rescuer sa ibabaw ng truck, possible po dumiretso sa bangin and mas lalo pong mawalan kami ng chance na mabuhay na ma-rescue yung ating mga victims. Alas 2:27 kasubong aga, kan mailuwas kang mga rescuer ang driver kan truck. Makaliis ning sarong oras, nailuwas naman ang sarong pahinante. Mantang alas 5:35 na kan makuha naman ang huring biktima. Enterong nagsapo ning seryosong lugad sa maniba-ibang parte kan hawak ang mga biktima. During the time that we arrived on the incident, responsive pa po yung ating mga victims, but syempre po as tumatagal dahil sa mahirap nga pong i-penetrate yung ating areas because risky din ito sa ating mga responders and at the same time po sa family na meron pamilya doon sa ilalim ng bahay. Nandun pa sila. So, hindi po natin pwedeng basta-bastang pasukin yon dahil po iniingatan din po natin na mas madagdagan pa ang ating casualties. Nadamay man sa aksidente ang sarong tricycle, sarong motor asin padyak. Actually, the Bureau of Fire Protection is not just mandated in terms of firefighting. We also extend or we are also trained to become emergency medical services personnel. Sa presente, na-turn over na ang labik ang mga biktima sa kanya-kanyang pamilya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.